Mari ras kita toto kita. Tuhan di bata Bapa kami siringan ibas kini Rajan surga. Lar ngadi-ngadi kami ngatakan bujur man bandu Bapa ibas camar pagi-pagi enda. Sepak senda pe gejap kami karena kelangate Tuhan. Kami kena bas sehat menjuah-juah. Bapa sini surga ibas wari minggu enda. Minggu kena notokan sarayan Tuhan. Bahan lahu Bapa maka kerina simut bagi ini bas minggu yang dape. Tuhan si masu-masu. Harus bagi Bapa man ngawani perpulungan ijapa pe kena ringan. Bapa Tuhan si masu-masu sa maka banci ibas dampar si genduari pe tetap ngasup kami pemuliakan gelar di bata. Bapa sini surga man serayandu sinahkan kata andu baswari enda pe subuh diakan kami ras sebagai pe pandita kami kamsi ing kuasa ya lu kuasa kesaksi badi andu maka tuhu Bapa sini sahkan diakan kami ras sebagai pe pandita kami enda tuhu sirhana bas kamnari karena kepentaran si berikan du mekuah dagai tendu Bapa dagakan kami dagai toto kami enda roh kami rtoto ibas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Kata penaruh sisah kubas kebak tententa kekelengan ni Tuhan minggu enda minggu ija kita kerina idilo ertoto karena serayan Tuhan. Minggu enda kita ibabai gunang gejapkan ulina karena ulina surah-surah di bata ibas ndilo manusia jadi serayana. Jenari selaku ring-ring ni Kristus kita idilo guna si tatang-tatangan ibas pertoton. Alu bage marilah si pesikap ukurta guna ersembah mandibata. Mari perpulungan raduras kita kerina tedis rende kita ibas kitab dendenta nomor 220 sada ibabai song leader ras organista. Ibas gelar di bata Bapa si inggo milih kita jadi serayanna. Ibas gelar Yesus Kristus si jadi ulu pengajaran berita si meriah. Ras ibas gelar kesaksi badia si jadi ulu gegeh jadi serayan. Perkuah ate ibas di bata Bapa, ibas Tuhan Yesus Kristus nari. Ras ibas kerembakan kesaksi badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita karena perbahanan surah-surah di bata. Olah susahi bangsa pilihanku, olah bahan jahat menabi-nabingku. Mazmur 105 ayat 10:5. Palaskan kata di bata enda, si puji ia aluras kita ngendeken kitab mendendenta nomor 215, sendekan ayat sada.
Pulungan asa bancina nggo banci kundul. Kinata kegeluhan manusia i adap-adapan di bata. Alu kuasa di bata i tetap kena serayanna gunanehkan surah-surana kudoni enda. Adi situlihkan kubas perdalanan geluhta kugangan dia ketutusenta ibas ngikutkan pendilona. Ngaku kami Tuhan kurang dengar waktu kami artoto alu tutus karena dahin-dahin gerejandu bagepe notoken kerina serayandu maka atap kami lupa maka kami serayandu harus ngeluh si tatangan ibas toto. O Tuhan almilah kami. Ngaku kami o Tuhan, kami pe selaku nora ras naras, kurang dengar waktu kami, ertoto guna kindulin dahin serayandu. O Tuhan, alamilah kami. Selaku perpulungandu, kami pe ngaku o Tuhan, maka kurang dengar kami natang serayandu ibas pertoton, gelah megegeh ia dahikan dahin gerejandu. O Tuhan, alamilah kami. Mari dage si aku ken salah lepakta mendibata arah endendenta. Kitab Denden nomor 215 sendekan ayat sada. Berita pengalami dosa. Turang rasenina kencasi aku ken salah lepakta ilebe-lebe di bata. Maka selaku perseruhan di bata, aku neken katana manbanta, nina di bata. Kenca bage sada ibas malaikat serafim dai, nari kabang dahi aku. Ibabana rara si ibuatna ibas batar-batar persembahan nari, alu jepit-jepit. Ikuitna biberku alu rarandai, jenari nina, rara enda enggong kenai biberndu, maka genduari salahdu enggo masap, janah dosandu enggo ia lemi, Jesaya 6 ayat 6 sehpitu. Meriah ukurta arkiteken kita tetap ikelengi di bata arah padanna si iseh kena menbanta, maka genduari sicidahkan keriahan ukurta, dengan ngatakan bujur mandi bata arah endenden pujinta rende kita arah kitab endendenta nomor 60 sada sendekan ayat sada.
Sepak sana kita ngoge kata di bata bagi si pemenang, si ibuat ibas Joshua sada ayat 10:6 10:7. Enda yogeken kami Joshua sada ayat 10:6 10:8. Bagenda kata di bata. Perintah Joshua man bangsa Israel. Nina kala enda ngaloi man Joshua. Asakai si ikata kendu man kami banci idalankan kami. Janah ngit kami lawas kujapa pe kami isuruhndu. Ngit kami patuh man bandu. Bali ras perpatuh kami man Musa. Tuhan dibatandulah sinemani kam. Bali ras penemani Musa. Ise silanggit ngakui kuasandu. Entah pela patuh man perintahdu. Laban cila ibunuh. Tetaplah ukurundu janah teklah si barendam. Ketuahan kalak si megiken kata di bata dingin si make kenca ibas geluhna si tetap wari. Haleluya. Senina rasturang ibas kekelengan Tuhan Yesus. Mari dage ope dengan si dengkahkan kata di bata ras kita ertoto kita. Lar ngadi-ngadi isehken kami bujur man bandu Tuhan di bata kami. Ibas gejapkan kami kekelengan Tuhan ras pasu-pasundu. Maka tetap lead kami ibas kejuah-juahan. Janah ibas wari minggu enda Tuhan, ate kami dengkahkan sada bagin karena katandu, arah isi pustakan dusi badia. Maka kam dage Tuhan, simbukaken pusuh praten kami, gelah katandu enda, banci jadi gelemen man kami bas kegeluhan kami tetap wari, ngasup kami dalam kenca alu mehuli. Enda metoto sembah kami Tuhan, idangkahkan kami katandu, ibas gelar Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Jadi bahan renungan ta ibas warienda ibuat ibas padan simbaru, Heber 10:3 ayat 10:5 10 siwah. Enda kari iogekan kami secara tunggal. Mari raduras si perdiateken pustaka si badianta. Heber 10:3 ayat 10:5 10 siwah. Bagenda kata di bata. Cara ndalanken singena ate di bata. Maka sisahkanlah puji-pujiin man di bata kata waripe. Si jadi persembahan ta arah Kristus. Eme persembahan arah babah singakui maka ia kap Tuhan. Ola lupa erbahan si mahuli dengan si sampat-sampatan. Sabab si eme persembahan singena ate Tuhan. Patuhlah kaman pemimpindu, janah ikutkanlah katana. La erlatih-latih ikep-kepna pertendindu. Sabab ia ertanggung jawab man di bata. Adi patuh kaman bana, meriah ukurna erdahin. Tapi adilang ceda atena dahi-dahin Janah adi bage lalit guna naman bandu. Tetaplah ertoto karena kami, te kami, maka bersih pusuh praten kami. Sabab lalap nge kami ersura-sura, dalankan si mahuli. Tole kupindokan man bandu, maka ertoto kam man di bata, gelah banci pedas aku mulih, ndahi kam. Terjang jenda, pengogen kata di bata enda, mejuah-juah man banta krina perpulungan Tuhan, ibas suari minggu enda, igelari minggu enda, Minggu Kenca Trinitatis
Bagai peminggu notoken serayan Tuhan si pemena. Janah tema si pesehman banta warienda emekap patuhlah dengan tetap ertoto karena serayan Tuhan. Senina resturang ibas kekelengan Tuhan Yesus, ibas bahan ora tenta Heber 10 telu enda, judul perikopta cara dalanken singena ate di bata. Jadi arah bahan ora tenta enda, kita lajar warienda, uga cara dalanken singena ate di bata, salah sada mekap kita tetap patuh dengan ertoto karena serayan Tuhan. Adingrana kita karena serayan Tuhan nenda adina ibas bahasa Yunani doulos nina, enda artina mekap hamba. Hamba entah pe doulos enda mekap iteruh otoritas Tuhan. Jadi sekala hamba ia dalankan perintah Tuhan. Jana ibas yang dalankan perintah Tuhan enda, ia ipilih secara khusus. Jadi manbanta kerina serayan Tuhan, kita ipilih secara khusus guna dalankan dahin Tuhan. Makana meherga siakap dahikan tanggung jawab tas selaku serayan Tuhan, sebab ibas ada pendibata pe kita enda kalak si meherga anak-anak Tuhan, hamba Tuhan. Jadi serayan Tuhan labo hanya pertuadiakan entah pe pandita. Serayan Tuhan enda kerina kala singgit melayani Tuhan. Jadi kerina kala si ngikutkan perintah Tuhan, dahikan dahin pelayanan di tengah-tengah gereja Tuhan. KIP tanggung jawab ta, entah kita selaku pengurus sektor, pengurus kategorial, entah pe kita terlibat ibas kebaktin, kita enda kerina mekap hamba Tuhan, entah pe serayan Tuhan. Jadi adina si idah tupung lid ilakokan penangkuhan pertuadiakan bagai misalnya pelantikan pengurus sektor, pengurus kategorial. Enda ikatakan maka hamba Tuhan enda serayan Tuhan ngala kempak perpulungan. Tupung penangkuhan lid ikatakan pandita bagenda. Ibas ngala serayan Tuhan kempak perpulungan enda me kalak singgo impilih Tuhan. Enda meserayan di tengah-tengah gerejana, pehaga kam ia alu keleng ate, arkite kendahinna. Tatang-tatang ia ibas pertotondu, gelah ngasup ia ndahi kendahinna. Kata-kata enda lid biasana ibas liturgi penangkuhan. Jadi salah sada tanggung jawab perpulungan, mekap notoken ras natang-natang dahin serayan Tuhan. Makai tengah-tengah gereja tapi enda megati i persingeti man banta. Adi si ida setiap tahun ibas kalender gerejawi 2 kali dalam setahun lid kita ikatakan minggu notoken serayan Tuhan. Jadi engkai makana kita harus notoken serayan Tuhan sebab biasana adi si ietah perpulungan serayan Tuhan notoken perpulungan. Adi idahi serayan Tuhan perpulungan tentu itotoken na kam, itotoken na perpulungan. Tapi labo hanya serayan Tuhan notoken perpulungan, notoken kam. Tapi perpulungan peke-peken harus notoken serayan Tuhan. Sebab engkai. Adi si idah ndai ibas kitab Heber 10 telu ayat 10:5 10 siwah enda. Enda di ayat 10:5 ikatakan maka
perpulungan nehken puji-pujian man di bata katawari pe jadi persembahan arah Kristus, persembahan arah babah si ngakui maka ia kap Tuhan. Jadi olah lupa erbahan si mahuli si sampat-sampatan sabab siema persembahan si ngena ate di bata. Jana ayat 10 pitu ikatakan di bas kitab Hebrenda, patuh kaman pemimpindu janah ikutkanlah katana. La erlatih-latih ikep-kepna pertendindu sabab ia ertanggung jawab man di bata. Jadi situasi ibas perpulungan bas kitab Hebrenda, penulis kitab Hebrenda nuliskan surat enda nandangi kalak Kristen Yahudi. Jadi kalak Kristen Yahudi enda ibas Pak Sae dia mengalami tekanan. Kalak Kristen kerinandatkan tekanan di bas Pak Sae, makanya ia goyah kini terkena. Jadi artinya kalak Yahudi enda, kalak Yahudi Kristen tupungai ia berada di antara dua pilihan. Artinya lid surah-surana mulihkan ku agama nasi pemena mekap agama Yahudi, tapi ia ngok jadi kalak Kristen. Jadi lid ia terombang-ambing, goyah kini terkena. Arkiteken buena tantangan ibas Pak Sae selaku kalak Kristen. Janah salah sada sirbahan cakala enda mulihkan naten aku Judaisme entah pe agama Yahudi. Mekap ia merindukan tradisi-tradisi Taurat. Jadi metedeh hatena dalankan aturan-aturan Musa, kitab-kitab Taurat, aturan-aturan silit ibas kalak Yahudi, maka rukuria mulihkan ka Atena kubas agama Yahudi. Maka ibas ia mengalami goyah iman, goncangan iman enda, goncangan kini teken. Megati kala enda lanai ia patuh nandangi serayan Tuhan. Lanai dalan kena kai singena ate di bata. Jadi ibas sieme penulis kitab Hebrenda ngatakan makana patuhlah kam nandangi pemimpin-pemimpindu. Karena hijenda enda merupakan sada kitab Hebrenda merupakan kitab nasihat. Maka senina resturang arah Hebrenda, arah kitab Hebrenda, ijenda sidatkan sada contoh arah penulis kitab Hebrenda, makanya kita harus engkelengi kalak sirdahin guna beritakan berita si meriah, serayan Tuhan. Jadi melala kepeken tantangan di bas Pak Sae nandangi serayan Tuhan, ija kini teken perpulungannya tergoncang, janah lanai atena engkelengi serayan Tuhan. Maka ijenda kekelengan Tuhan, minggu enda ikatakan minggu notoken serayan Tuhan. Jadi serayan Tuhane melala tantangan. Ibas zaman Rasul Paulus naripe, Rasul Paulus pe nggo ngenanami uga tantangan menjadi serayan Tuhan. Bagepe se ngayak-ngayak genduari melala tantangan, melala persoalan di tengah-tengah perpulungan. Bagepe serayan Tuhan megati katakan bagaikan tinggal di dalam rumah yang terbuat dari kaca. Kerina jadi pandangan, kerina jadi tatapan kalak. Serayan Tuhan selalu dituntut lebih. Labanci melakukan kesalahan harus sempurna. Labanci salah, maka siti lit salah, enda mis jadi pandangan kalak si enterem. Jadi enda me tantangan sebagai serayan Tuhan, maka serayan nepe perlu ipegegehi alu pertoton perpulungan. Jadi bancing kita gua nurikan kritikan taman serayan Tuhan, tapi kritikan yang membangun, kritikan yang bernada positif, kritikan yang berlandaskan atas kekelengan,
labo hanya mencari-cari kesalahan, labo hanya ateta mandangi, tapi lit ije motivasi si mahuli. Jadi artinya ibas serayan Tuhan nepe labo sempurna. Lalit serayan Tuhan silalit kelemahanna, lit krina kelemahanna, lit krina kekuranganna. Maka ibas kekuranganna epe tetaplah kita saling melengkapi. Sebab bas perpulungan amin pekam misalnya lalit tugas ndu tanggung jawab ndu di tengah-tengah gereja. Bancika bas perpulungan melala talenta. Jadi ibas talenta silit bagaimana kita harus bekerja sama. Bagaimana kita harus saling mensupport, menopang. Janah serayan Tuhan epe lit kang perbeben kegeluhanna. Baik i tengah-tengah jabuna, i tengah-tengah pendahinna, perbeben ekonomi, melala perbebenna. Bagaimana ibas masa-masa COVID-19 ini melala perbeben. Baik i tengah-tengah perpulungan pe, ibas serayan Tuhan pe. Melala tantangan. Jadi renungan tai basuarienda tetap kita si tatang-tatangan janah ulah lupa tetap notoken serayan Tuhan. Tetap serayan Tuhan pe tetap memperbaiki diri, memperbaharui diri, gelahna kita pe tetap ngasup dahin Tuhan, kita tetap belajar. Sebab tidak ada manusia yang sempurna. Janah alu kaisi dahikan kita tetap kita semangat ibas dahikan ca gelah tercipta suasana si mahuli di tengah-tengah perpulungan ta. Jadi enda merenungan ta ibas minggu notoken serayan Tuhan enda. Amin. Mari ras kita toto. Bapa sini surga bujur isahkan kami man bandu Tuhan. Ibas minggu enda nggo ipersingetindu kami arah kitab Heber gelah kami saling mendoakan. Ija serayan Tuhan retoto karena perpulungan bagai perpulungan haruskah notoken serayan Tuhan. Gelah halu bagai Tuhan serayan dupe krina tetap megegeh iya. Amin melala tantangan, melala perbeben. Di tengah-tengah kegeluhan, bagaimana di tengah-tengah perpulungan enda. Tapi tetap kami ngasup dahin Tuhan alu mahuli. Tetap iberikan Tuhan kami gegeh kengasupan. Kini genggengen guna tetap melayani Tuhan ibas situasi siuga pape sirahna di tengah-tengah perpulungan Tuhan. Bujur Bapa enda metoto kami bas gelar Tuhan Yesus juru selamat kami. Amin. Kenca sidengkehken kata di bata genduari sehpaksana kita kerina tedis guna ngakuken kini teken taman Tuhan. Mari dagesi akuken kini teken taraduken kerina kalak Kristen ibas donienda ninta dage ras-ras. Aku te man di bata Bapa silar sibar kuasana sinepalangit ras doni. Aku te man Yesus Kristus anak nasi tonggal Tuhan ta si jadi arah kesasi badia tubuh idur sing udang-udang nari si sok liamen tergelar si Maria singena nami kini seran sangana pemerintahan Pontius Pilatus nipakukan ku kayu persilang mate jenari kuburkan nusur kudoni kematen pateluarikan ngokeke ibas si matenari nangkih ku surga perkundul narah kemuhen di bata Bapa silar sibar kuasana jenari rehmia pagi ngeranakan singgeluras singgo mate aku te man kesasi badia janalit sada gereja si badia persadaan kalak si badia pengalami dosa kini keken kula kegeluhan sirah salalap amin. Perpulungan Tuhan go banci kam kundul libas singandu genduari sehpaksana kita bersikap guna ngedesken persembahan pengatakan bujur taman Tuhan. Turang rasenina enda mekata di batas jadi palas ibas kitar sembah man bana. Bahan persembahan man bangku janah kualoken me persembahan si breken kala alu ukur ersuruh.
Keluaran 25 ayat 2. Tupung sisahkan persembahan taman Tuhan, mari si puji Tuhan lalu ras kita rende kitab Dendenta nomor 356 sindekan ayat sada. Kenca kita ngedesken persembahan taman Tuhan, seh kita ibas pertoton syafaat bagi pe pertoton persembahan ta, mari ras kita retoto. Jahwe Bapa kami, si tetap rekeleng ate nandangi kami anak-anak endu. Bujur risehken kami Tuhan, ibas minggu notoken serayan Tuhan enda. Ertoto kami terkhusus karena serayan dukrina Bapa, baik pandita, pertua diaken emeritus, nora naras, bagi pekrina singap ke perpulungan du, pengurus sektor, bagi pengurus kategorial, kerina si muat bagin sir tanggung jawab, ibas kebaktin kami pe, kerina si ertugas, enda kerina Bapa endeskan kami kubas tando, ibas kami dahikan dahin Tuhan, kam tetap Bapa simbrekan gegehman kami Tuhan, brekendu tetap kesahdu si badia erdahin ibas kami Bapa, gelah ngasup kami tetap ngalaken krina tantangan kegeluhan nenda, erbage-bage kecibal kegeluhan kami pe idahdu sada persada Tuhan, pasu-pasundu jabu-jabu krina serayandu, pasu-pasu krina anak-anak kami, brekendu tetap Bapa, kini teken si paguh nandangi krina anak jabu kami, pasu-pasu pendahin kami, pasu-pasu tetap gelahna kami rekini teken paguh nandangi Tuhan saja, gelah tetap kami mengandalkan Tuhan, ibas kegeluhan kami tetap wari. Tuhan, ertoto kami karena krina perpulungan Tuhan, kam si masu-masu krina perpulungan du gelah ngasup pe perpulungan du tetap mendukung pelayanan di tengah-tengah gereja Tuhan. Sebab labo kami ngasup Tuhan, adilakin Tuhan tetap simbrekan kerjasama si mohuli, bagi pe gelah resada arih krina perpulungan Tuhan di tengah-tengah gereja GBKP Runggun Perbaungan Neda Tuhan. Berikan du tetap pengertiin ras hikmat man kami kerina, gelahna tetap kami ibas dalan Tuhan, tetap idalankan kami kai singena atendu Tuhan, bagepe kam tetap simbrekan kini teken paguh nandangi kami kerina, ngasup kami si tatang-tatangan, ngasup kami si sampat-sampatan, ibas dahikan dahin Tuhan. Amin, di tengah-tengah masa pandemi COVID-19 enda Tuhan,
melala perbeben si harus ihadapi kami. Baik idarat gereja nari, bagepe tengah-tengah gereja enda Tuhan. Kamlah tetap Bapa simbreken man kami gegeh krina. Bagepe Bapa toto kami karena persembahan singgo ipepulung kami. Kam si masu-masu persembahan kami enda Tuhan. Gelahna jadi persembahan si merim ia ada pendu. Ajarin dupe kami gelahna ngasup tetap resembah man Tuhan. Amin. COVID-19 si pasagen 2 pe berdampak kubas ekonomi kami. Tapi Tuhan kam tetap simbreken ukur suruh man kami. Gelah tetap kami resembah man bandu Tuhan. Bagepe Bapa pasu-pasu krina dahin perpulungan Tuhan. Brekendu tetap kami rejeki tiap-tiap wari ibas dahi kendahin kami Bapa. Bagepe Bapa toto kami bas Pak Saenda. Karena krina ngawani perpulungan du si Pak Sagen 2 rienda kote daging kulanar kiteken pinakit. Tuhan sim pepalem, Tuhan sim breken tambar si mahulina nandangi ia. Bagepe pasu-pasundu krina tambar si pakena gelah madan pinakit nape. Terkhusus sertoto kami karena kekelengan kami keluarga Nande Juniwati berutamba sada jabu kekelengan kami enda. Bagepe kekelengan kami keluarga Nande Rebeka Sembiring beruginting. Tuhan tetap si masu-masu jabu kekelengan kami enda Tuhan. Ija piga-piga waktu singgo lepas morah hatenar kita kan Bapa di tengah-tengah jabu nggo leben ngadap ku Tuhan. Tapi Tuhan simpe gegehi krina keluarga, kam jadi pengapul si tuhu-tuhu nandangi keluarga enda Tuhan. Gelah halu bagi ngasup ian dalani kegeluhanna, ngasup ian dahi kendahinna tiap-tiap wari, rutinitasna tiap-tiap wari Bapa. Sebab Tuhan tetap simpe gegehi krina keluarga enda. Nande rasana anak krina di tengah-tengah jabu, Tuhan tetap jadi temanna. Bapa sini surga, iba bose krina Bapa alemindu kami, ibas krina salah ras dosa si bahan kami. Gelah metunggung kami tetap ngaloken pasu-pasundu, ibas kegeluhan kami. Enda mekrina pertoton kami Tuhan, reh kami retoto, ibas gelar Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Genduari mari raduras kita kerina tedis gelah sibelasken perpadanenta man Tuhan di bata. Di bata enggo milih dengan dilokam jadi serayanna guna nehken sura-surana idoni enda. Perpadan aku Tuhan, tutus ateku ngikutkan pendelondo, dengan tanggung jawab dahi kendahin si enggo iampe kenduman bangku. Di bata tetap mempersadakan kita ibas kula ni Kristus, idilona kita guna natang serayanna arah pertoton. Erpadan kami Tuhan, ertutus ate notoken serayandu, gelas serayandu pentar dengan setia ibas dahi kendahin gerejandu. Perpulungan merarasan dengan keluarga Kristus. Perpulungan pe idilo di bata natang serayanna ibas pertoton. Gelah megegeh ras pentar ibas dahi kendahin Tuhan. Erpadan kami o Tuhan, tutus ate kami notoken serayandu, ras jabu serayandu. Gelah ngasup ia ras keluargana, gelah reh ngasupna ia dahi kendahin Tuhan. Jabuna jadi kemuliaan man bandu, dengan jadi pasu-pasu man perpulungandu. Maka tetaplah kam renalem man di bata, sebab nina Tuhan man bandu, aku Tuhan gondilo kam, lakon dalanken sura-surangku. Kutegu-tegu janah ku kawali kam, arah kam kubahan perpadanan ras krina bangsa, arah kam kubreken terang man bangsa-bangsa. Si peteguhi perpadanenta, si puji Tuhan, aluren de kita ibas kitab denden nomor 257
sindeken ayat sadah ibabai song leader ras organis. Mari raduras artoto kita bagi niajari Tuhan Yesus manajar-ajarna ninta dage ras-ras. O Bapa kami sini surga, gelardui pebadiamin, reh min kini rajandu, sehlamin pratendu bas dunia enda bagi ni surga. Bereken man kami akan cukup ibas waris sendah enda, alami min salah kami, bagi ni alami kami salah kalak kempak kami. Olamin kami ibabakam kubas percubaan, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabab kam kap si madakini rajan, ras kuasa, ras kemuliaan, sindekan dekahna. Amin. Berkatlah kam dalani kegeluhendu, megenggenglah kam ibas beritakan berita si meriah, sebab di bata singgo milih kam dahi kendahin dengan alokenlah pasu-pasu idur di bata nari. Ipasu-pasu jana ikawali di bata kam, siang ayo di bata ersinal sal ibabondu, jana melia satena ngenahen kam, itatap di bata ku kam, janah malam atendu ibahanna. Amin.